Okay, this is the kind of luck I have. Welcome to the life of Bobby and Jai. Time to get going. Please reach down and mash the like and subscribe. We'd appreciate it. We're 10 days here now in Thailand, and we've been quarantined because of COVID. Today, finally, I'm cleared. We got out, did a little bit of traveling around in town. My two sister-in-laws and me. Jai was still stuck in the house. But now look at what we got. It's raining. So it's been sunny, off or on sunny, at least nice days since we've been here, as you can see on some of the videos I've put out. But today now, we went into town and it rained on us, and went to Do Home, I think that's what it was called, and Home Pro. Huge. Do Home is a huge store, unbelievably big, and they have everything. Anyhow, we're getting a little tropical rains here in Surin, Thailand. Thanks for joining us. We are going here first to get the material for the painting. Oh. Yeah. So you will have chance to see inside here. จอดใกล้ๆก็ได้เพราะว่ามันยังว่างไหมไปจอดใกล้ๆเลยประตูไหนไปอีกเหรอไปอีกประตูเข้าทางไหนพี่ประตูนั่นไงที่มีเสียงชื่อไปอีกไกลน่ะคนเดินออกมานั่นแหละ So they sell all construction products here too. Sorry? They sell all the construction product here too. Yeah, this have everything. ตรงนี้ว่างเนี่ยเพื่อนเสียได้ไหมถอยท้ายก็โขงมาก็จะได้ขึ้นได้ง่ายแต่ว่าก็ต้องย้ายไปขึ้นตรงนี้ I didn't know. But Yeah. normally in the bedroom there is a small fan. I had to turn that fan off and turn on the air conditioner. Yeah. It's okay. And it was perfect. It was comfortable on low, just low speed. Yeah, it's low speed. Yeah. Yeah. I put it low. Are you going? I'm confused now too. มันจะเปลี่ยนมันมาถามพี่มันมาทางเส้นนี้แหละใช่อยู่บอกใช่ค่ะใช่ใช่ไหมค่ะนั่นแหละปั้นรู้ดีกว่าพี่ไม่รู้เรื่องพี่ถึงถามจะทำเหมือนพี่เสิร์ชกันแล้วกันปกติเราวิ่งทางนู้นเราเข้าทางนู้นไงเราจะไปนู้นอันนี้เราที่เรามาดูโฮมใช่ไหมเราก็วิ่งตรงมาเลยก็แยกไม่ใช่ทำแล้วงงเหมือนพี่หนิงไปเลยไฟแดงค้าขายคุณแลรู้สึกกระบูนนิดหนึ่งยิ่งใช่ไหมไม่มีไม่นั่นลูกค้าเป็นมองเมื่อกี้เรามองเห็นกับแต่ขี้เกียจพูด personality ไม่ค่อยดี There is not as many people here. Sorry? It's not as many people here. No, it's quiet like this. Home Pro, very quiet. The other store taking the business. Yeah. Oh, the truck stack ด้วยนะ Stack. You want stack? The truck stack. Thai. You want Thai steak? Not ฝรั่ง steak. Thai steak. บ๊อบบี้ลงได้ไหมเนี่ย You can get out first. ลงแคบให้เขาลงให้บ๊อบบี้ลงก่อน I think you can get out first. In front Thai วัสดุ you see that big sign at the right hand there in Thai very big sign there. Yeah. That's another construction mall. What do you call shopping? A store. Store, yes. Yeah. Store. Thai วัสดุ that one. That is the big fancy, famous, not fancy.
that stone like that they sell the stone that you ask me is in front there the stone เขาถามว่าไอ้หินกาบน่ะซื้อที่ไหนตอนที่เราไปซื้อกันใช่ไหมแต่ทีนี้พี่บอกว่าถ้าเอามาซ่อมแซมเพิ่มเติมก็ซื้อในสุรินทร์นี่เอาเนาะไม่ต้องไปซื้อมาจากที่นู่นแพงก็ต้องเหมารถ10 ล้อไปน้ำมันอะไรมีใช่ไหมน้ำมันมีค่ะเขาใช้ให้เขาเติมมาเดี๋ยวดูซินี่ไทยวัสดุอันนั้นเลย Thai Watsadu. ไทยวัสดุ That's huge. huge and have branch every province and you see that in front that the orange sign in front that do Oh, home yeah. another big one also construction store do homeเขาบอกให้ซื้อกี่กระป๋องช่างบอกว่ากี่ เอามาสัก1 ลังก่อน โอ้ย ก็กลัวเดี๋ยวให้ เหลือ ใช่ ก็ดูช่างพวกนี้ดูไปแล้วเป็นยังไงฝีมือเขาอะไรเขาช่างทำงาน เขาก็ทำเขาไปเรื่อยๆแหละ ฝีมืออะไรโอเค ฝีมือยังไม่รู้เพราะว่าเขาทาสีอะพี่ทาสีมันงานไม่อะไรมากมาย ไม่ก็ดูการทาอะไรของเขาอะว่าใช้ได้นะ ก็ใช้ได้อยู่ เพราะคนมีประสบ ก็ การ ใจ ณ์ เย็นอยู่ มองแป๊บเดียวก็มองออก ค่ะ เพราะพี่ไม่ได้สัก